Jirikindeng Rongchejeng Stadium Field along akaprek akaprek party pen bang 200 sose amuluk BJP along chepa-okdun mate joining amei kebipon. Labangso amei along local EM Rina Terangpi alangli pen mei chepahemphiponsi akaprek kaprek party mate APHLC along keklem kedam bom ahut APHLC aparty aphan ning kachethe kavedet ajok pini ongdung arat atum BJP along chepa-okdunsi arongtin arat atum aphan muffler arakponsi dengponlo. Pini labangso amei along aluhi sarpo kachetongdun akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Mongol Sing Timung, MLA Rupsing Teron lapen lunsepo lunsepi danglok ongdung pen chetongdunsi labangso ajaimek along amei aidi pidunlo lapen kachingthur amo alam ta rongso rongkot arat atum aphan akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen than kachini tekang Kheroni pen Jirikindeng kacheleng tovar pen danglok ahin ahin pen kachelengji atovar tame selamponpo pu ta pini klardak pen jai tekang. Lapen anparta open stage ta nangpi-o pusi akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang pini APHLC asong pen che-o pen pini BJP aparty along mate Narendra Modi kejapon aparty, JP Nadda kejapon aparty, mate Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, Bhupesh Kalita kejapon aparty, Team Karbi Anglong kejapon aparty along nanglitum dak BJP aparty along pini ilitum along nangchepa-okdun mate klemrappet nang pu kamatha abangphutin atum aphan ta pini neli ahin pen nangtum aphan pini un-epin lapen lakha un-epin lapen non kevangji non vangbomlo advance Christmas lapen advance ningkan kimi lapen advance Rongker akardom pajirlo, kardom kadokave. Alangtum abangke BJP aparty mate Team Karbi Anglong along nangchepa-okdunlo. Lake rota puke nangchipinri, lake ahok lobi cho asupi. Nangkur karchune kape.